Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Şu an beni hangi vakitte, hangi zamanda dinliyorsanız herkese mutlu vakitler diliyorum tekrardan. Bugün sizlerle çok güzel bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Malum kış geldi, artık öksürükler başladı, hastalıklar başladı derken kış boyunca bu böyle devam edecek gibi görünüyor. O yüzden sizlerle güzel bir bilgiyi fazla uzatmadan paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu bilgi tıbbi bir bilgi olmayıp doğal bir yöntemdir. Bu yöntem doktor kontrollerinden geçtikten sonra bir sonuç alamadığımız için bu yöntemi kullandık. Ve yöntem sonucunda nasıl bir sonuca ulaştık onu anlatacağım şimdi size. Ve özellikle şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu anlatacağım doğal yöntemi uygularken herkes kendi sağlık durumunu göz önünde bulundurarak kendisine faydalı olup olmayacağını göz önünde bulundurarak öylece hareket etmeli ve kendisi açısından dikkatli olmalıdır. Şimdi arkadaşlar aşırı balgam ve kuru öksürük. Ben ajandama not almıştım. Şimdi bu güzel bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Uzun zamandan beri öksürüyor olabilirsiniz. Vücudunuzda balgam oluşuyor olabilir. Bu şekilde ve günlerce, haftalarca ve belki ay boyunca devam eden bu öksürükler hiç geçmiyor olabilir. Şimdi arkadaşlar bunun doğal bir yöntemi, doğal bir çözüm yöntemi var. Bu çözüm yöntemini biz bu aşamaları, diğer anlattığım aşamaları geçtikten sonra uyguladık ve faydasını gördük. Sizlerle bu yüzden paylaşmak istiyorum. Aşırı balgam ve kuru öksürük için. Bu kuru öksürük geçmeyen, uzun süre geçmeyen kuru öksürükten bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? 3 tane diş sarımsak alıyoruz. Bunu dövüyoruz arkadaşlar. İyice eziyoruz, parçalıyoruz. Sonra sıcak süte karıştırıyoruz. Pişmiş sıcak süte karıştırıyoruz. 1 bardak. Bu karışan sütle sarımsağı karıştırdıktan sonra arkadaşlar sıcak sıcak içmiyoruz. Biraz ılıdıktan sonra böyle içme keyfine varabileceğiniz aşamaya geldiği zaman içiyorsunuz. Ve ne zaman içiyorsunuz biliyor musunuz? Uyumadan önce artık yemek, içmek hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ve en son bu karışımı 3 diş sarımsak, dövülerek, ezilmiş sarımsağı 1 bardak sıcak sütün içine karıştırıyorsunuz. Ilıma noktasına geldikten sonra, içebilecek keyif noktasına geldikten sonra içiyorsunuz. Ve artık öyle yatıyorsunuz. Gece gündüz yani bir şey yeme içme şeylerinin hepsinden kendinizi çekiyorsunuz. Bu ne kadar sürüyor? Sizin sağlık durumunuza göre 3 gün, 5 gün, 1 hafta falan. Ama ortalama en fazla 1 hafta içerisinde bu kuru öksürüğünüzün ilaç da içmiş olsanız, diğer tedavi yöntemlerini de kullanmış olsanız, örnek veriyorum iğne yaptırmak, şurup kullanmak, hap içmek vesaire, bunları kullanmış olsanız dahi bunun sürecini hani öncesinde kullanmaktan artık fayda göremedikten sonraki ben söylüyorum size 3 gün, 5 gün ve 1 hafta içerisinde veya en fazla 10 gün içerisinde etkisini az da olsa kesinlikle ve kesinlikle göreceksiniz. Bu denenmiş, uygulanmış ve sonuç aldığımız bir yöntem olduğu için sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım size de faydalı olacağımdır. Eğer ki böyle bir durumla karşılaşır ve uygularsanız, diğer tedavi yöntemlerini uyguladıktan sonra bunu da uygularsanız ve eğer ki güzel sonuçlar alırsanız benimle de paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Deniz yıldızında kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.